Бүгүн номоххо киирбит снайпер Федор Хлопковка Советскай Союз Герой үрдүк аат иҥэриллибитэ оруобуна биэһэн сыл туолла. Бу бэлиэ түгэҥҥэ анаан Үүнэр көлүөнэ театрын режиссера Александр Титигиров туруоруутунан Улуу буойун диэн спектакль киэҥ көрүүгэ таҕыста. Екатерина Аммосова кэпсиир. Улуу буойун спектакль аатырбыт снайпер Федор Хлопков холооно суох бойобуой суолун тус бэйэтин ахтыытыгар олоҕуран сэһэргиир. Бу бэйэбит бэлэхпит буолар Кыайыы 70 сылынан. Кириэс Халдьаайыттан төрүттээх Федор Охлопков уоттаах сэрии саҕаланаатын кытта фроҥҥа ыҥырыллан, кини буулдьатыттан өстөөх тоҕус бэргэн ытааччыта охтубута. Ол иһигэр утары кирбиигэ фрау Эрме Дир диэн дьахтар снайпер кинини хас да күн сойуоласпытын хантан сэрэйиэй. Ол тыҥааһыннаах түгэн спектакль биир долгутуулаах сыаната. Өр даҕаны биэс күнү быһа бэйбээлэрин кэтэһэллэр манаһаллар. Ол гынан баран бу кини хатан тулуйбакка маһыгар хамсаан биэрэр онуоха Охлопков дьонун ытан өлөрөр. Ол мастан сууллан түһэригэр буолла баттаҕа кугас баттаҕа көстөн кэлэр. Онуоха этэр Федор көрөн уу баҕа дьахтары өлөрбүтүм дии диир. Улуу буойун спектакльга Федор Хлопков эйэлээх олоҕу тутууга сыралаах үлэтэ эмиэ арыллар. Кини колхоһу тэрийсиитэ Алдаҥҥа көмүһү хостооһуна, стахановец буолуута, Кэлин Верховнай Сэбиэт депутатынан талыллыыта уонна биллэн туран дьиэ кэргэнэ. Аатырбыт снайпер уон оҕолоох ыал тапталлаах аҕата этэ. Икки герой холбоһуута герой ийэ уонна герой Советский Союз геройа аҕа диэн семья Советский Союзка суох этэ. Спектакль ис тутулун суруйааччы Егор Немохов өссө Саха снайпера киинэ сценарийын кытта биир кэмҥэ суруйан турар. Ол гынан баран бастаан уус-уран үлэ экраҥҥа тахсар. Инникитин итинник айымньыларынан биһиги ыччаппытын патриотическай тыыҥҥа иитиигэ көмөлөһүөхтэрэ диэн бигэтик эрэнэбин. Аатырбыт снайпер тоҕолум ааттыры сааттана туруохтаах, спектакль көстөрүн курдук дьон сэргүөйгө санаата куруук баар буолуохтаах диэн. Улуу буойун спектакль киэҥ көстүүгэ ала-чуо бүгүн тахсыбыта икки бүк суолталаах. Лоп курдук үйэ аҥарын анараа өттүгэр ыам ыйын алта күнүгэр аатырбыт снайпер Федор Охлопковка Советский Союз Геройа үрдүк аата иҥэриллэн турар. Екатерина Мосова, Василий Слепцов, Батый Горохов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.